Ja rozumiem, córeczko, ale też zrozum, że Kościół metodę in vitro ocenia jako złą. Wiesz o tym, że Ciebie bardzo kocham, ale mogę nie akceptować Twojego postępowania, prawda? Mama, to była największa walka mojego życia. I w tamtym momencie ja potrzebowałam, żebyś mi pomogła. Czy Ty tak kiedykolwiek zwróciłaś się do mnie o pomoc w tym względzie? Mama, mur miałam przed sobą, a nie mamę. Urodziłam dzieci i miałam poczucie, że to jest wszystko, co miałam do zrobienia. Rozumiesz? Tak byłam skoncentrowana na tym, żeby udało się mieć dzieci. Ale ja byłam z Tobą. Tak, przynajmniej chociaż tego może W czym? modliłam się o to, żebyś była w ciąży. Pan Bóg jest ważniejszy. Miłość do Pana Boga jest ważniejsza niż miłość do dziecka.